il y a un peu plus d'un quart de siècle, j'ai entamé l'idée d'écrire tous les mois de décembre un texte, un poème en prose destiné à me donner le moyen d'ajouter à côté des vœux personnels pour mes amis et connaissances, ma famille, tout ça. Et puis au bout de 25 ans, j'ai trouvé que c'était bien, il fallait s'arrêter. Et quand j'ai regardé ce qui restait, j'ai pensé que c'était lisible. Donc c'est dans ce livre, sauf les 3 premières années où il y avait des essais qui ne me paraissaient pas très bons, mais je vais vous en lire 6, pas tout à fait au hasard. Donc les vœux 2005. On voit parfois rouge ses colères, et c'est par honte également, on sait depuis longtemps qu'on n'est pas seulement pillé, mais aussi pilleur. On continue pourtant d'abuser. On voit rouge, on voit noir, on cherche quoi démonter, quoi faire avec le mot barricade. On voudrait décaper les soirs gris. On cherche où sont les balises qu'on voyait, les désirs qui nous bricolaient des griseries même dans les désastres, la maraude au bras des cueilleuses, leurs grands rires à lèvres rouges avec cerises entre les dents, et on crachait les noyaux contre les volets clos, on jetait des sorts abominables sur les zombies qui les ferment. On craint de s'être rempli de sottises, de ne plus savoir assez crûment jouir ou, à défaut, souffrir. On voit rouge. On cherche comment, après les dérives, remonter au vent, s'il se peut. On cherche où restent les éclats, les lueurs, les feux d'artifice, les féeries, où est passée la chair sucrée des belles éprises, pour une fois encore les accompagner jusqu'à juin. Alors, on s'allongera avec elles au soleil sur des tapis de sisal, et on mangera des anglaises très acides, des guignes très noires et des cœurs de pigeon. 2006. Le jour souvent passe à la triche. On fait des mines, on pavoise. La nuit, pas besoin d'aveu. Suffit d'être disponible au noir. Un moment, on pourrait pleurer un peu, ça vous lave. Après, on peut commencer d'attendre. On attendrait que la nuit se dépouille, qu'elle élimine, qu'elle s'occupe des tâches prises dans l'épaisseur de la trame et que plus aucune lessive du jour ne sait déloger. Mais partagez l'attente avec n'importe qui. Certains rêvent de vous loger dans leur prison. D'autres vous ouvriraient d'un coup comme des châtaignes. D'autres rient gros, bien trop gros, à défoncer la nuit. Après, on peut toujours tenter de recoudre, c'est de la charpie. Pendant un moment, on peut choisir d'être seul, aller ainsi au plus creux, au-dessous des ronces, loin dans le très obscur, là où les énigmes nouvelles commencent à vous séduire, leurs grands yeux dans le noir fardés à la poudre d'or, leurs lèvres murmurant des mots d'une langue qu'immédiatement on voudrait apprendre toutes. Il peut arriver qu'on revive alors assez joliment troué pour que quelqu'un désire s'installer dans cette brèche. Vœux 2012. Aujourd'hui, celle-ci est là, ouvertement, assise accroupie dos à la rambarde en fonte de la bouche de métro, dévêtue des frontières, mais à coup sûr étrangère, et ni nos yeux ne la voient.
l'immobile assise dos à la rambarde de 10h à 20h, 7 jours de la semaine, elle bosse. Un gobelet de carton à ses pieds. Pas transparente ni voilée, mais pas vue. Rayée, crayonnée. Les brusques passants passent. Pas de truc avec ça. Des jetés à la Seine dans la nuit, des déplacés d'office, des assignés au fin fond, des disparus, des casés camouflés dans les vieux camps de Rivesaltes ou Saint-Maurice, l'Ardoise, puis en plein bois. Des cohortes. On aurait beau tourner le dos au miroir, ça ne s'oublie. Suture qu'on n'a pas su faire. Bulles qui crèvent à la surface et puent. Faudrait réapprendre contre tant qui cloisonne et nous cloisonne. Chercher quel soleil dans les autres yeux. Toucher les peaux, toucher les couleurs, toucher les rires et les peurs. Toucher au juste les désirs. Poser des attelles aux libellules accidentées et baiser leurs lèvres avant l'envol. Les vœux de 2013. Joints effrités dans la paroi des nuits. Sous les piles des ponts, des oiseaux déplumés ne tremblent même plus. Sauvages, les nuits d'hiver lâchées dans les villes, sauvages, les nuits clouées sur les trottoirs. On va comme des murs pignons sans plus rien de chambre derrière, démolitions en cours, affiches des papiers peints en lambeaux, photos souvenirs décollés. On avance à l'aveugle, à la sourde oreille, même quand ça crie infiniment bouche close, adossée aux grilles de chaleur contre la façade des monoprix. Si on pouvait, là, tout de suite, on ferait le mur. Si on pouvait, on leur ferait faire le mur. On voudrait aller marcher là où sont des galets à perte de vue, accorder son pouls à la ténacité du ressac, ramasser de quoi pour les colères. Faudrait au moins caillasser les bons usages, le bon sens, les bons sentiments et toute la gouvernerie de Bonalois. Faudrait caresser, embrasser les galets et caresser, embrasser qui on aime avec les mêmes baisers violents. Faudrait caillasser avec des baisers violents. Laisser le violent soleil de mer entrer dans nos chambres vides. « 2014. Loin, pas si loin dans le temps, les souris dormaient sous notre oreiller. Le loup aussi. Elle, des petites pour les dents de lait. Lui, plein de grandes dents plein sa gueule. Sont toutes, et lui, toujours là, sous l'oreiller. Des désirs délicats, lumineux, colorés et vivaces, couchés sous des fourrures douces et grises, ou des cauchemars trouant la brume de nuit sans balise ni fanal. Certes, ça vous élargit le noir et se peut que ça saigne, mais loin, pas si loin dans le temps, on se débrouillait de ça. Faudrait redemander du baume à la vendeuse au colifichet, laisser les marées redémarrer, accepter de faillir. Vouloir graver l'amour dans le cristal, ça le congèle. Mieux vaut retourner dormir près des souris et des louves, avec nos restes d'enfance inattendus, hirsutes, désordonnés, y retrouver les envies, éteindre un moment nos casques qui tonitruent des musiques à prise rapide,
peut-être entendre enfin ce coucher au ras des poussières, et qu'on entend toujours si mal proclamer à bas bruit la tourmente, la leur, aussi la nôtre, bien sûr. Et peut-être alors, d'un an l'autre, on se mettrait à affronter la poussière pour eux, pour nous. Et un dernier, 2016. Nuit veloutée, chaleur légère, un novembre très accueillant, par surprise. Elles et ils sont de sortie, amis secrets d'Alice et des merveilles, Pinocchio masqué, prince déluré mais avec mouton comme un dessin en poche, fabuleuse Perrette avec pot au lait multicolore, jeunes merlins et mélusines, écureuils et hulottes, et lionceaux, et lucioles, et pythie en apprentissage. Elles et ils boivent des bières ou des rouges, peut-être après fumette, toutes et tous ordinairement inventifs, ouverts, désirants, souriants et curieux d'autrui. Les uns aux terrasses se réjouissent ensemble et boivent et fument et parlent de leurs rêves et pensent qu'ils s'en approchent. Les autres dans la fausse nuit de la salle, dans les grosses éclaboussures des projos, bougent sur pied ou sautent ou dansent sous les tonnes de roc qui dévalent à grand fracas depuis les buffles géants, et quelques-uns s'embrassent avec sauvagerie et gaieté, immobilisés dans l'énorme, dans l'infini tonnerre. A suffi une poignée d'ignards avec calache sous le bras pour décimer ceux-là au plus fou de leur intense vie, pour nous blesser tous gravement. Comment seront les fleurs au printemps prochain, les fruits à l'été, que nous devrons apprendre à goûter sans eux, ces si proches qui savaient y faire. Le second livre s'appelle « Nommé néanmoins » et il est plus folâtre du point de vue de l'écriture, vous allez vous en rendre compte. Il y a des poèmes en vers et un poème en prose. Lui n'est quasi rien sous son crâne si elle n'y séjourne. Sa différence rayonne, de ça naît leur horizon. De l'eau, de l'air, de la terre et du feu, c'est en elle, en ses vaisseaux et neurones, paré à cicatriser ses blessures. Quand lui saute dans les flaques, l'archet aux doigts, l'anche aux lèvres, tout ce qui chante, chante, est à gorge d'oiseau et à pluie douce. Si d'autres sont aux abois ou déjà lacérés par les meutes du temps, eux jouent encore à « je te tiens, tu me tiens ». Quand ses hanches dansent, ça le harcèle, d'où vient qu'il a tendance à la reprise, qu'il s'anime et fricote et joue des mains. Jeu de vilain, bien sûr, pas ça qui lui martèle trop le mental, d'autant qu'elle tient à mettre aussi sa main à la pâte. Ils savent bien l'un l'autre se lécher leurs rires ou larmes élémentaires. Ça fait du tendre et ça brille l'iris. Un petit bout de prose. Peau d'épaule a découvert sous soleil dans soir d'avril, peau d'épaule avec parfum comme Séville à l'aube sous oranger fleuri, peau d'épaule et les doigts en désir pour ce lisse ou ce presque imperceptible pelu comme sur pêche fraîche. Mais voilà que menottes à mes poignets. Ce sont jours poreux. On se frotte à eux, à leur buée douce.
Ici aussi sont moines errants avec croyances abruptes, moines à la gamelle, et dans le fond tombent, à défaut d'aumône, des offenses âcres qui muent ou alors succombent. Toujours des appos plein ses poches, elle, et dès la nuit, elle fait naître des répons d'oiseaux dans le fouillis des buissons des squares. Elle a su depuis toujours polliniser, peaufiner, polir, rempoter, et aussi poser, se poser là, m'envisager et déposer cadeau. Un oripeau sang et or, offert sans contrepartie de baise-main, mais voilà que menottes à mes poignets. Il arrive que la mer se déchaîne de son ancre et il lui vient des yeux de rage. Ici, le veilleur se défait, il va à la cassure. Veilleur douloureux, c'est son boulot, éternellement aux aguets, immobile et l'âme très serrée, serrée jusqu'à l'os, après quoi les chiens naissent d'une fissure, d'une nuit, d'une folie. Aussitôt, il décharne l'os de l'âme. Elle et sa peau si près du corps sous le haut de lin lavande, son harmonie sans crevasse, rien que du délicat flottant avec un très léger bruit d'abeilles. Elle n'est pas comme ces fées marraines, elle n'est pas cachée, mais elle ne parle pas, elle s'affine. Elle s'affine et attend. Elle a du temps. Elle est assise et ailleurs, et comme dispose, mais voilà que menottes à mes poignets. Le ciel résiste encore avec du rouge au front avant que le crépuscule bleu épuise à la fin son sang. Ici, faut tranquillement compter les cyprès et les tombes, trouver leur éternité douce, compter à voix basse pour que les lèvres s'y retrouvent. En attendant, chaque soir, la tombée des consignes, les couleurs et les gestes nécessaires du lendemain. Fourreau de soie bleu canard, même dans le vent, flotte à peine, et elle est juste dedans, dans le bleu luisant. C'est bien par plaisir qu'elle y flambe. Moi, bûche, triple bûche à mon commencement, si souvent en panne avec la voilure, peut-être à présent un peu dégrossie et remplie de rêves, mais toujours menottes à mes poignets. Bon, je crois que je vais m'arrêter là. C'est le temps fini. Merci beaucoup.